Pamiarsa, nyanggra pangrauh Hari Raya Besar Keagamaan, dangan pisan kapanggih panincapan arga pabuat pokok, punika taler ring pangrauh Hari Raya Idul Fitri warsane mangkin. Ring sajeroning nambakin panincapan arga inucap, Pemkot Denpasar ngamargiang bazar pangan ring sawatara genah. Dua Kota Denpasar Anak Agung Gede Risnawan maosang, Pemkot Denpasar nglintangin dinas sane mapaiketan pacang maprakanti sareng distributor miwah kabupaten panghasil komoditas pertanian ring sajeroning nglaksanayang bazar pangan antuk nyelehin arga pabuat pokok ring pasaran nyanggra Idul Fitri. Parikrama inucap wantah matetujon antuk nambakin inflasi ring Kota Denpasar. Paiketan dane ngaptiang krama sida nampenin kawentenan bazar pangan puniki, sida molihang pabuat pangan pokok antuk arga sane murah. Bazar pangan taler pacang ngwantu pangupaya pemerintah kota ring sajeroning nyelehin arga pasar makro antuk nambakin laju inflasi. Bisnis Bali nguningayang.